Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-akini, n wass wis 2 n Tubeṛ 2023. S lferḥ d ameqqran ad d-qqimeɣ yid-wen akken ad wen-d-qeddmeɣ yiwet tḥawact isallen i d-wwiɣ ass-akini, ixuṣṣen neɣ yeɛnan beddemma tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Akken teẓram, la JSK dayen tefsex leɛqed n usleɣmay Bouzidi, Yusef Bouzidi, à l'amiable, iwekked-it-id ass-akini di yiwen l'interview i d-issufeɣ uɣmis Compétition, uselway n la JSK, Mass Ɛacur Cellul. Ihi, msefraqen tura wara yeṭṭfen, wara ibedden ɣer terbaɛt n la JSK. En attendant, bien sûr, d Ayt Ṭaher akked Muḥemmed Lasset, d nutni i chargin, akken teẓram, s le communiqué d-yeffɣen imi fesxen leɛqed akini n Bouzidi. D nutni i ibedden ɣer terbaɛt akkagi tura. En attendant, ad d-awin asleɣmay ajdid, ɛla ḥsab yiwen n l'interview i d-issufeɣ ass-akini weɣmis Compétition, aselway n la JSK, Mass Ɛacur Cellul, yenna-d akka i t-id-tettwalim dakini, Mass Ɛacur Cellul yenna-d: on est en train de négocier avec deux entraîneurs. Ur d-yenna ara aniwi, yenna-d kan: on est en train de négocier, surtout de négocier avec deux entraîneurs. Yenna-d un entraîneur à la hauteur du standing de la JSK. Yenna-d di tama-s ayen t-yeɛnan netta: je ne serai pas l'accident de l'histoire, lmeɛna-s, aql-aɣ nxeddem lxedma tameqqrant i terbaɛt n la JSK. Yenna-d la séparation de Bouzidi tella-d à l'amiable, donc ur d-yelli ara lxilaf, donc ad d-ilint les indemnités, ad iruḥ Bouzidi mebla aɣbel. Yenna-d uqbel ayakini, uqbel ayen yeɛnan Bouzidi d la JSK, yenna-d nehḍer ɣef les objectifs du club. Il était d'accord, asmi stenyan ad ikemmel la mission-ines i la JSK. Taggara, akken teẓram, la JSK, i temlilit tamezwarut d Magra terbeḥ-d, yerna yiwen yiswi ɣer ulac. Sin ɣer-s d akini deg unnar umenzu n novembre texdem match nul, ulac ar ulac. Sin ɣer-s terza ar Xencla, anda i d-texser sin yiswiyen ɣer yiwen. Takini d yiwet tiyita taqesḥant, ḥussen-tt akkit les supporters, ḥussen-tt ula d imḍebbren, ḥuss-itt ula d Bouzidi, xaṭer imi ifuk temlilit ur d-yehdir ara la presse, normalement d l'entraîneur ad d-ihedren, donc l'adjoint-ines Mohamed Lasset, d netta i d-yewwin awal zdat la presse, donc ula d netta teqreḥ-it tyita, u yeẓra diɣenni, imahat iḥuss belli ma yella ur d-tewwi ara un bon résultat dihina, d amkan-is qui était menacé, icumm-itt, akken qqaren, icumm tiyita tetteddu-d ar uqerruy-is, surtout imi qwa lehdur, imi imsebɣiyen, les observateurs, wid yettwalin, wid yessnen football, nnan-ak tarbaɛt n la JSK ur d-iban ara wudem-is i temliliyin-agi iɛeddan, contre Magra, contre Paradou, surtout Paradou, akked diɣen d Xencla, nnan belli ur tetturar ara mliḥ. Lmeɛna-s ilaq ad tbeddel le système de jeu, amek wara t-ibeddel Bouzidi. Netta yesɛa un système anda iḥemmel ad ibeddel les joueurs, ad issiki un maximum, kul yiwen ad s-ifk la chance-ines, mais mačči imahat akkagi ara telḥu ɛla ḥsab akken t-id-qqaren wiyiḍ, nnan-ak ilaq ad tt-yegzem d ṛṛay-is, ad iwet azrem ar uqerruy, akken qqaren, ad ixeyyer une équipe type, umbeɛd dinna ad ixeddem, ad yettrigli kan, tura acḥal les stages ixdem la JSK, mais malheureusement, am wakken ur d-wwin walu. Les stages akini i Tunes qqimen dihna di 16 neɣ 17 ɣuct, armi d ass wis 6 n septembre. Uqbel xedmen un stage diɣenni di Tigejda, qqimen dinna azal n ssmana diɣenni. Donc voilà, malgré ça, mazal la JSK ur tesɛi ara l'équipe type. Ar ass-akini, ass-agi diɣenni, nwala isallen i d-yeffɣen, temlilit amicale i d-yellan deg unnar umenzu n novembre, gar la JSK akked la JS Bordj Mnayel, tfuk ulac ar ulac, tfuk ar ulac ar ulac, d lmeɛna-s belli mazal imenṭagen ulac, imenṭagen, wid ara d-yawin iswiyen ulac. Donc, timlilit-agi xedmen-tt ɣef tlata les périodes. Xedmen trois périodes, donc, anda Mohamed Lasset akked Ayt Ṭaher ssikkan maximum de joueurs, beddlen, uqmen, et cetera. Mais malgré ça, les périodes-akini, donc, ulac d acu i d-yewwi, ulac ar ulac, ifuk timlilit. Amek tura, wara d-awin, yeqwa lhedra, wara d-awin, heddren ɣef yimyurar, isleɣmayen n berra, tmurt n berra, wwin-d kra n yismawen sya u sya, llan wid yeqqaren ilaq d yiwen n tmurt, heddren ɣef Sanjaq, diɣenni, Sanjaq di la presse, llan wid i d-yewwin awal fell-as, gar-asen aɣmis Compétition yewwi-d normalement ass-akini awal fell-as. Diɣenni, heddren ɣef Ḥaǧ Ɛedlan, ma yella ad t-id-awin ɣer la JSK, mais aṭas n wid yesɛan les oppositions akkit di les réseaux, u mazal ur mɛadalen ara akked les supporters n la JSK yebɣan un entraîneur ameqqran, ameqqran yesɛan ccuhra diɣenni, am Halilhodžić neɣ amek i s-qqaren, iɛeddan di l'équipe nationale, aṭas i t-yebɣan ad t-id-tawi terbaɛt n la JSK. Tura qqaren les moyens llan, apparemment Mobilis teqbel bac ad texdem lmeǧhud bac ad d-awin un très grand entraîneur i la JSK. Ad nerju. Pour le moment, Cellul ihder-d, nniɣ-awen, ɣef sin les entraîneurs i d wi sɛan les négociations, mais ur d-yenni ara kter n wayakini. Bɣam kan ad d-iniɣ d acu i d-yenna exactement. Yenna-d: tout ce que je peux vous dire est que c'est un entraîneur qui sera à la hauteur du standing de la JSK. Voilà. Yenna-d diɣenni, l'entraîneur akka ara d-awin ɣer la JSK, yezmer lḥal ad d-ibin yisem-is uqbel ad d-tili temlilit contre l'USMA ara d-yilin, akka teẓram, ass n 7 tuber. Donc, voilà d acu i d-yewwi l'entretien-akini i d-yexdem d uɣmis Compétition iḍelli, i s-ssawlen s ttawil n tilifun, akka i t-id-wwin dakini. Donc, yenna-d belli il y a la piste de deux entraîneurs, mais on est en train de négocier avec deux entraîneurs, mais je ne peux pas vous dire plus pour le moment, nous a déclaré le président de la JSK. Daki i d-yenna Cellul i l'entretien-akini, i wen-id-ssekneɣ dakini. Presque une page, ẓriɣ ma ttbined. Voilà. D waki, donc, umbeɛd wwin dakini belli imahat ismawen i d-fkan akka, i d-wwin deg uɣmis Compétition, Savoie, yiwen, donc, Raoul Savoie, iɛeddan di Lmuludya n Wehran. Wwin-d ɣef Kebbayer, Lasɛad, Svitanovic, Da Cruz, et cetera. Mais l'entraîneur local, nnan-d ur d-yelli ara wawal fell-as. Xas akkenni llan wid yebɣan imahat mmi-s n tmurt. Mmi-s n tmurt, balak un entraîneur iɛeddan, surtout di la JSK. Neɣ win iḥemmlen la JSK, mmi-s n tmurt dakini, tmurt n Leqbayel. Llan wid yettinsistin belli ad d-yili akkagi. U diɣenni, bac akken netta ad yexdem une politique de recrutement daki la région. Llan wid i ɣ-d-issawlen, d-yewwin awal-nsen ɣef wayen d-iḍerrun i la JSK. Yiwen issawel-aɣ-id tameddit akini, yenna-d belli ayen iḍurren la JSK d annar umenzu n novembre, yenna-d annar-nni ur iwulem ara tura la JSK, d ayfi i txeddem de mauvais résultats, ilaq s lɛejlan ad sɣiwlen annar akini n Buxalfa, annar yewwin isem n Ḥusin Ayt Ḥmed, ad t-irḥem Rebbi. Donc, voilà. Ma d les joueurs, yenna-d amer lebɣi ad d-sawin les joueurs n la région dakini, ad ten-formin mliḥ, ad ilin sɛan déjà une capacité. Il suffit ad sen-xedmen des préparations physiques supplémentaires, ad uɣalen c'est de grands joueurs akken ɛeddan wid yellan uqbel, Paris, Dali Rachid, ad t-irḥem Rebbi, d wiyaḍ nniḍen. Donc voilà, llan diɣenni yismawen di la JSK, iɛeddan di la JSK, zemren ad uɣalen des entraîneurs. Yella Abdeslam, yella, iɛedda Fergani, Mennad s yiman-is, imahat, pourquoi pas. Yella Aḥsen Ayt Ɛebdelmalek, d yiwen usleɣmay ixedmen en Afrique surtout, u diɣenni d mmi-s n At Wasif, iḥemmel ihedder taqbaylit lɛali, iḥemmel la JSK mliḥ, u diɣenni imahat netta ccuruṭ-ines ur ttilint ara d timeqqranin, akken i ɣ-t-id-tenna yiwen ubrid imi nehder yid-s. Tura netta atan yettɛici l'Allemagne, bien sûr, ixeddem niqal Sudan, armi d asmi terwi dihin i Sudan, yuɣal ɣer l'Allemagne. La dernière fois iruḥ-d ar dakini, yeḥḍer-d yiwet n temlilit dakini deg unnar umenzu n novembre, nwala-t akkagi, ur neẓri ara tura est-ce que ula d netta yezmer ad yuɣal d asleɣmay n la JSK. Amer lebɣi, ilaq yiwen issnen, iḥemmlen surtout la JSK, bac akkenni ad yuqem, ad s-ifek udem n tmurt i la JSK. Voilà d acu i fi bɣiɣ ad d-awiɣ akkagi tura. En attendant, bien sûr, ad nerjut, akka d-yenna Ɛacur Cellul, yezmer lḥal uqbel timlilit-agi n l'USMA ara d-yilin ass n 7 Tubeṛ, yezmer lḥal ad d-ibin yisem, ncallah kan ur ɣellṭen ara, ad aɣ-d-awin asleɣmay lɛali i terbaɛt n la JSK, tuḥwaǧ un très bon entraîneur, wa teǧǧen ad yeqqim, ad yexdem, ad iɛeṭṭel cwiya. Mačči yexṣer lmatch neɣ sin neɣ tlata, ad s-tiniḍ ruḥ ad truḥeḍ. C'est vrai, Bouzidi yesɛa kra n défaut, mais ula d netta yexdem tlata, aṭas n wid i d-yennan tlata les matchs, ad s-tiniḍ ruḥ ad truḥeḍ. Cwiya diri, mi diɣenni ur teẓriḍ amek. Ur ẓriɣ leṣlaḥ anda yella. Donc, yexdem un travail de préparation, lɛib peut-être di leqdic n Bouzidi, peut-être, ad d-iniɣ peut-être, d akken ur d-yessul ara une équipe type i f ara yettkel ad yetturar yid-s, seg-s di temlilit tamezwarut, ama d tis tlata, d tis rebɛa. Netta, chaque fois yettbeddil, akka xeddmen ass-akini, match amical, xedmen pratiquement leɛben akk yimyuraren. Non, mačči waki, waki d lleɛb, waki. Une façon de dire, hein. Waki d lleɛb, waki trois parties dans un match amical. Non, mais ass-agi tura ifuk. Normalement, les stages iɛeddan, banen-d anwi yessnen ad yurar, anwi yessinen ara. Normalement, ilaq ad sgezmen, ad xeyyren anwa ara yetturaren. Donc, ad ikcem, balak ma yeɛya kan ad as-ssufɣen. Axaṭer akkagi tura ad déroutin akk les joueurs nniḍen. Twaliḍ Buɛaliya yella yettreqriq, à force les changements, daki, wid wara yurar, ad ixẓer akka, ad yettqellib flan ziɣen ibeddel, ad yuqem. Donc, ur tettili ara une complicité gar les joueurs, ma d lebɣi ad stabilisent, la stabilisation des joueurs, bien sûr, déjà, le recrutement telha, mais diɣen, il faut une stabilisation sur le terrain. Yiwen yetturar, necfa-yas i Dali Racid, yetturar numéro wis 9, wis 9, d netta i d l'attaquant principal, d netta, d netta. Deg umkan-is daymen d netta. Iwulef akkit wiyiḍ, Baris atan dihina, Ɛennan, ad t-iṛḥem Ṛebbi, atan dihina, Ḥanaci iban umkan-is, Ɛibud iban umkan-is, akka i d-nufa nekkni football, dayef i tleḥḥu la JSK, tleḥḥu mliḥ i teswiɛt-nni. Mi tura ad ttbeddilen kul ayen ad ittuqam, ad ttbeddilen seg i waki, efk-as la chance i waki, il y a pas de chance. I lḥaǧa-agi yezmer ad yurar, twalaḍ yezmer ad yurar, sekcem-it, ur yezmir ad yurar, ulac la chance, la chance i temsal-agi-nni. Xeyyeṛ, gzem-itt, gzem-itt. Twalaḍ amyurar yetturar mliḥ, c'est bon, il est sérieux, c'est bon, discipliné, c'est bon, il applique les décisions, les orientations, l'entraîneur, c'est bon. Twalaḍ yesserwat, mačči d turarin i yetturar dans le cadre d'une équipe. Dinna rrbeḥ, iɛedda yiwen le match, xlaṣ, ini-as ruḥ ad teqqimeḍ dinna. C'est comme ça, akka i tleḥḥu. Umbeɛd ad tettitulariziḍ widak i twalaḍ, ils sont sérieux, tturaren diɣenni en groupe. Axaṭer llan kra, nettwali l'attaque, llan kra ttqelliben akk ad d-awin les buts, bac ad d-binen, ad mucaɛen, et cetera. Non, ilaq ad ttemɛawanen. Ma yiwen yewweḍ, yezmer ad d-yawi le but s temɛaṣert, axir ad t-yefk i wayeḍ, ad t-id-yawi s liser, akken ara yecbeḥ le but-nni. Mi ma yella yiwen, kul yiwen ad yekkat i yiman-is kan i l'attaque, ur d-ttawin ara, ad ttdriblin, ad ttuqamen, ur d-ttawin ara. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ad nuɣal ar temliliyin i iɛeddan, balak kan ad d-awiɣ awal, ad d-awiɣ awal ɣef la commission de discipline, la commission de discipline i ixeṭṭan Ǧamal Mennad suspendu alamma d ass n 9 Tubeṛ, anda la commission ad as-tessemḥes ɣef ayen d-iḍran dihina deg unnar, amek i s-qqaren, n Xencla. Voilà. Donc, Ǧamal Mennad suspendu jusqu'à l'audition lundi, son audition lundi 9 octobre. Donc, voilà, c'est une principale décision i d-tessufeɣ la commission de discipline. Ǧamal Mennad, bien sûr, directeur sportif n la JSK. Dɣa neqqim kan la LFP i d-ifiksin les dates n temliliyin i d-iteddun. Timlilit tis 5 mbeɛd tin l'USMA, donc, mbeɛd tin l'USMA, donc, tin n Sṭif, la cinquième journée, donc, ad d-tili ass n 20 neɣ 21 Tubeṛ, ça dépend. Tin contre CRB ad d-tili ass n lǧemɛa neɣ ssebt 27, 28 Tubeṛ. Umbeɛd la JSK ad d-terzu ɣur-s l'US Biskra ass n 3 neɣ 4 novembre. Umbeɛd la JSK ad terzu ɣer Lmuludya n Wehran ass n 10 neɣ 11 novembre. Voilà, tessufeɣ-it-id, donc, tessufeɣ-it-id la commission, le bureau exécutif i yennejmaɛen iḍelli, le bureau exécutif la LFP, umbeɛd tessufeɣ-d gar les décisions i xedmen, fixin les journées-akini i d-itteddun. Voilà, pratiquement d acu bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ur ẓriɣ ara ma yella walaɣ dihna Saɛid ikcem-d yid-neɣ di le Top Chat, yenna-d: bonsoir Dda Muḥend Saɛid, comment vous allez? La JSK, il lui faut un entraîneur étranger, donc inutile de chercher un entraîneur local. S'il ne peut pas payer un entraîneur étranger, non, ils n'ont qu'à le dire. D ṛṛay-ik, ɛla kulli ḥal, acu ara k-iniɣ, d ṛṛay-ik, d ṛṛay-ik a Saɛid Yadadan. Voilà, ur ẓriɣ ara ɛni teḥbes, teḥbes ara, normalement tleḥḥu, ileḥḥu, normalement ileḥḥu, neɣ xaṭi. Leḥḥu l'image, neɣ xaṭi, ur ẓriɣ ara, inwet-iyi-d ma ṣṣut yetteffɣen akken iwata, neɣ xaṭi déjà. Mada biya ad iyi-d-tinim, ma tzemrem ad iyi-d-tinim, en même temps ad vérifier ula d nekkini dakini. Donc, ad vérifier. Dɣa ma yebɣa walbeɛḍ ad d-yessiwel, asawaḍ ɣur-wen. Ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Atan le Viber est ouvert. Ma tebɣam ad tessiwlem, voilà, ici, ici, ad d-yessiwel. Ma tebɣam ad tessiwlem, ur ttɛeṭṭilet ara kan, axaṭer mulac ad newwet ad nɛeddi. Pour le moment, donc, la JSK ur d-yeffiɣ ara kra d ajdid. Ad vérifier dagini, ma yella yeffeɣ-d kra tura, akkagi i teswiɛt-agi, xaṭer tiswiɛin ssufuɣen-d, i teswiɛt-agi i d-tessufuɣ la communication n la JSK, tiswiɛin ssufuɣen-d, mi ara nebdu l'émission d asawen, yetteffeɣ-d kac ḥaǧa akka d ajdid, d amaynut. Donc, ad d-nwali ma yella kra i d-yeffɣen. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Tanemmirt. Sɛiɣ ɛni un blocage? Non. Asawaḍ ɣur-wen. Bɣiɣ kan ad awiɣ awal ɣef le fonctionnement n leqdic-agi i nxeddem, tikkelt ar tayeḍ, ad wen-id-teffeɣ une publicité i d-ixeddem YouTube, i d-ixeddem Google, donc yessufuɣ-d une publicité akkagi. Donc am wakken teḥbes l'émission, soit terjum la publicité-nni ad tɛeddi, ad tt-twalim, soit tettekkim fell-as, dɣa dinna c'est meilleur pour nous. Soit ad tuqmem, voilà. D Saɛid waqil i d-yessawalen. Azul. Azul a Saɛid, lɛeslama. Lɛeslama-k a Saɛid, ça va? Allô? Allô? Ah, truḥ. Iruḥ. Wa d netta la connexion-ines cwiya, ta. Allô? Allô? Oui, Dda Muḥend Saɛid, mselxir. Mselxir, lɛeslama-k a Saɛid, ça va? Lɛeslama-k, ça va, bien. Ça va, lḥemdullah, i keččini, amek? Amek i tettiliḍ? Acḥal aya ur d-iban ara ṣṣut-ik? Acḥal aya, ɛla xaṭer nesɛa ɛemmi yemmut, ça fait longtemps i yemmut, ssmana iɛeddan i yemmut, yerḥem Rebbi. Oui, oui. Ṣafi, lha lǧanaza-nni. Dayen. Maɛlic, maɛlic. Maɛlic. Voilà, ça, donc, c'est une idée. Oui, oui. Fehmeɣ-k, ɛla kulli ḥal, c'est normal. C'est normal. La connexion-inek diri-tt, ha? Diri-tt la connexion-inek. Allô? Allô? La connexion-inek diri-tt. La connexion-inek diri-tt. Malheureusement, diri-tt la connexion n Saɛid, atan iruḥ. Malheureusement, malheureusement, malheureusement. Wamatiyi, mada bina nsel i Saɛid d acu ara d-yini. Acu ara d-yini ɣef wayen akka i d-iḍerrun, bien sûr. Ɛiwed a Saɛid. La connexion-nnek diri-tt, malheureusement, tkupi, tkupi ar ɣur-k, voilà. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad as-id-awiɣ nekkini. Tamezwarut, balak ad d-nefk kan asali akini yeɛnan l'USMA. L'USMA i qualifié à la phase des poules. Eh oui, turar akked le FUS Rabat, dihina texdem match nul 1-1. Match retour xedmen dakini ulac ar ulac. Donc, c'est qualifié l'USMA à la phase des poules. Ad s-nini mebṛuk i l'USMA. Voilà, balak yeqqel-d Saɛid. Aywa. Oui. Ala slama a Saɛid. Ah, c'est la connexion. Oui. Ah, c'est la connexion. D la connexion, cwiya, cwiya, cwiya ɣur-k. Oui, oui, maɛlic, maɛlic. Amek, d acu ara ɣ-id-tiniḍ akk a Saɛid, atan Buzid iruḥ, d acu i twalaḍ akkit, anwa i d lɛali l'entraîneur ad t-id-awin, d acu i tettwaliḍ akkit deg wayakini, ad tawaḍ ɣur-k? Tura, ad k-d-iniɣ, Ccix Buzidi, j'étais sûr belli, c'est-à-dire, un ou deux matchs ad iruḥ. Yebna fell-as ula d netta. Axaṭer oui, oui. La dernière conférence de presse i yexdem contre le match-nni, contre le Paradou. Au lieu, oui, cwiya la connexion-inek. Cwiya la connexion. Cwiya la connexion, tkupi. Tkupi daɣen. Je suis désolé, Saɛid. La connexion-inek, ur tleḥḥu ara, ur tleḥḥu ara akk la vidéo-inek. Ur tleḥḥu ara l'image-inek, ur k-nsell ara. Tettruḥ la connexion-inek. Ur tselleḍ ara. Tura selleɣ-ak-in, mais tettruḥ, tḥebbes. Ay, voilà. Cwiya, ass ad tessawaleḍ, ça ne convient pas. Ça ne convient pas. Hḍer-d kan téléphone, bla la vidéo, bla la vidéo. Siwel-d bla la vidéo. Bla la vidéo. Hḍer bla la vidéo. Xaṭer mulac ur d-isɛedday ara. Au moins ad d-iɛeddi ṣṣut-ik. Voilà. Donc, ulac ṣṣut, ulac la vidéo, ulac l'image, dommage. Tiyas nsel i Saɛid d acu ara d-yini ass-akini ɣef temsalt-akini. Allô? Allô, allô? Allô? Awa, cwiya la connexion-inek a Saɛid. Oui, nniɣ-ak. Il vaut mieux siwel s téléphone kan, xaṭer nniɣ-ak. Oui. Amina hna le Tanzanien-nni. Ulac. D'accord, ad siwleɣ s téléphone. Siwel kan s téléphone, voilà, siwel s téléphone. Xaṭer mulac ur k-nsell ara, donc voilà. Il vaut mieux s téléphone. Voilà. Voilà. Akkagi axir, bac ad d-thedreḍ, ad d-tiniḍ, wali. Ihi, voilà, akka, voilà. Asawaḍ ɣur-k? Nniɣ-ak, le Tanzanien Simon Msuva. Wid ara s-yissinen ḥusn lmuɛamala yid-s, un entraîneur ay ixedmen ḥusn lmuɛamala yid-s, vraiment ad d-iffeɣ lǧawhara ssawda li cabibat lqabail, vraiment incroyable. Wallah. Ẓriɣ les vidéos-ines, amek i yetturar sur le terrain, il joue bien, il passe des passes décisives. Oui, oui, absolument. Mais tu l'as, par exemple, c'est sur les ailiers, par exemple. Voilà. Absolument. Ma s-tenniḍ contre, isem-is, Xencla yurar milieu offensif. Ɛla ḥsab compétition. Nek yurar milieu offensif. Ça, ur yezmir ara balak, l'aspect, c'est un attaquant. Bien sûr, bien sûr. Akka. Oui, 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 absolument. Voilà. Akka. Voilà. Donc, tura, la JSK, ilaq-as un grand entraîneur. Tura, ur nenker ara acu yexdem Bouzidi. Oui. Il a fait un bon travail. Oui. Ur nenker ara. Surtout la période, le retour, il a sauvé avec tout le monde, bien sûr. Oui. Avec tout le monde, il participait, sauvé de la relégation, un bon travail. Oui. Et comme la préparation, dans un bien, la préparation, mais ur d-yufi ara la patte i ilaqen. Voilà, la patte i ilaqen ur tt-id-yufi ara. Absolument. Voilà. Oui. Donc, ilaq kan un autre, un entraîneur étranger. Et surtout, surtout, widak i yellan xedmen déjà daya en Algérie, par exemple, en Afrique en général, en Afrique, xedmen en Afrique, axaṭer ssnen l'Afrique amek i tetteddu, c'est bien widak-nni. Ad yili, c'est un grand entraîneur, bien sûr, lɛali-t, voilà. Absolument. Ur d-neqqar ara comme Mourinho, par exemple, neɣ Guardiola, bien sûr, neɣ Zidane, bien sûr, ur d-neqqar ara. Oui. Mais ad yili deg la trempe de la JSK, voilà. Oui. Anwa i tettwaliḍ akka keččini? Est-ce que twalaḍ akka yiwen, neɣ, par exemple? Tura ad k-d-iniɣ, daya en Algérie, ur walaɣ ḥetta d yiwen. Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Oui. Ilaq kan un étranger. Ilaq un étranger. Comme Goufni, par exemple, zemren ad t-id-awin, Lavagne, zemren ad t-id-awin. Oui. Mais là, ur yesɛi ara l'équipe. Oui. Il a fait du bon travail, abrid-nni iɛeddan mi yella. Oui, absolument. Winna, isem-is, winna la Suisse, daɣen, isem-is akken i yeɛreq-iyi, winna la Suisse. Sbilaḥ Nnaci t-id-yiwi. Yeɛreq-iyi isem-is akken i tura, ttuɣ-t. Oui, oui, oui. Atan, isem-is même demi-finale, isem-is, la Ligue des Champions. Oui. Voilà. Cfiɣ ɣer isem-is la Suisse, c'est un Suisse. Cfiɣ ɣer isem-is akken. Maɛlic, maɛlic. Voilà, widak, c'est-à-dire, neɣ Senǧaq, par exemple, Senǧaq daɣen, uma netta, ixeddem, c'est un bon entraîneur. Oui. Voilà. Senǧaq iɛedda déjà i la JSK. Ih, iɛedda, mais c'est-à-dire, netta abrid iɛeddan, c'est pas amek akken i tura, il y a un différent entre lui et Ḥennaci, ṛḥem Ṛebbi, c'est pour ça i iṛuḥ. Oui. Je sais pas, ad k-d-fkeɣ une anecdote kan akka yini, asmi tura la JSK, la Coupe d'Afrique akked Ismaɛiliya, ma tecfiḍ. Oui. Ilaq ara, normalement, il faut de... Muḥsen Ṣaleḥ-nni. Yenna-yas, juste akken ẓriɣ Xalef Maḥyeddin di l'aéroport, yenna ẓriɣ belli la finale ad tt-nexṣer. Voilà. Ẓriɣ, c'est-à-dire la personnalité n Xalef. La personnalité-ines, win ara t-iẓren kan, sina ad ihadi, yetthadi, ad ihadi, ad yagad. Absolument. Donc akka, c'est-à-dire un entraîneur ilaq ad yili muhab. Ad yesɛu lhiba, d ṣṣeḥ. Voilà, exactement, ad yesɛu lhiba. L'entraîneur yesɛu lhiba. Umbeɛd lhiba-nni-ines, il va la transmettre pour les joueurs. Même les joueurs ad sɛun lhiba. Absolument. Voilà. Oui, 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 absolument. J'ai remarqué, iḍelli kan lmatch-nni n Lmuludiya, Belaïli, zemreɣ ad k-iniɣ, ugaden-tt les joueurs. Absolument. Voilà, c'est pour ça yexdem ṛṛay-is dinna contre, isem-is, Lbeyyeḍ-nni. Lbeyyeḍ, absolument. Voilà, c'est ça. Il faut, ilaq ad yesɛu la personnalité, akka. Absolument. Un joueur, am l'entraîneur, am le président, am, ilaq, Moussa, la personnalité, bien sûr. Bien sûr. Ilaq ad sɛun la personnalité akk. Absolument. Akken ma llan. Tout le staff technique, l'administration ou les joueurs, ilaq akka. Oui, oui. Ad ilin muhabit, voilà. Absolument, absolument. Akka. Dda Muḥend Saɛidi, ad k-ǧǧeɣ ihi, di lehna, ad neǧǧ abrid i wi bɣan ad d-yessiwel daɣen, ad nesɛu daɣen. Inchallah, d'accord. Ṣaḥ, merci, merci beaucoup. Au revoir, ihi. Au revoir, aya. Ṣaḥit. Slama. Ṣaḥit, fi laman. Au revoir. Slama. Donc, ad s-nini i Saɛid tanemmirt imi d-tewwiḍ ṛṛay-ik, xeẓrut, ma yella wi bɣan ad d-yawi ṛṛay-is, aql-aɣ dakini, donc, JSK, aql-aɣ nexdem l'émission akini, donc, émission micro ouvert. Aya, l'avis du supporter. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal. Le micro est ouvert, hein. Le micro est ouvert. Akka, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, tadwilt, ttmenniɣ tewwi-awen-d kra isallen, isallen ineggura, donc, s lferḥ d ameqqran i tt-id-xeddmeɣ, ad s-iniɣ tanemmirt i Saɛid Yadadan, netta c'est un fidèle parmi les grands fidèles. Donc, ad s-iniɣ tanemmirt mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Newwi-d, bien sûr, ɣef terbaɛt n la JSK ixedmen match nul, ulac ar ulac, nettat d Burj Mnayel ass-akini. Yiwet n temlilit iɛeddan, donc, tlata tegnatin, neɣ trois parties. Ikin d maximum de joueurs. Newwi-d ɣef Ɛacur Cellul i d-yewwin awal deg uɣmis n compétition, i d-yenna belli aql-aɣ nettnégocie avec deux joueurs, deux entraîneurs, ur d-yenni ara aniwi. Yenna-d kan ad nxeyyer vraiment un entraîneur digne du standing de la JSK. Donc, voilà, Bouzidi dayen d taqsiṭ tettwattu, Jamal Mennad suspendu alamma d letnin 9 Tubeṛ, imi tesla-yas la commission de discipline, ur ẓriɣ d acu yeḍran gar-as akk les officiels, donc la LFP akked la FAF, dihna l'arbitrage surtout, di temlilit Xancla. Ffɣen-d les journées, la cinquième, sixième, septième et huitième journée. La cinquième journée ad d-tili ass n 20 d 21 Tubeṛ. Ass n 27, 28 Tubeṛ. La septième journée, ass n 3 d 4 novembre. Ass n timlilit tis tmanya, neɣ la huitième journée, ad d-tili ass n 10 d 11 novembre. Akka tettwalim ad d-tilint temliliyin n wass, anwa i d-yessawalen? Anwa i d-yessawalen? Ad nẓer anwa i d-yessawalen. Smeḥ-iyi kan dqiqa, dqiqa. Azul, azul, lɛeslama. Azul. Allô. Oui, oui, kan selleɣ. Azul, ça va? Ça va, lḥemdullah, lɛeslama-k. Yuɣ wara. Ça va, anwa i d-yessawalen? Mehdi si Alger. Mehdi si Alger, lɛeslama-k a Mehdi. D acu ara d-tiniḍ a Mehdi? Asawaḍ ɣur. Nettabaɛ les événements-agi n JSK, mais logiquement parlant, on est pessimiste parce que les années kif kif, donc خلاص. On perd espoir i kullec. Tettuɣal daymen tiyita. Oui. Chaque année, chaque année, une promis, ومن بعد twaliḍ même début. Akka aseggas i iɛeddan yusa-d Belge yexdem trois matchs iruḥ, aseggas-agi yusa-d Han Bouzidi trois matchs iruḥ. Donc, on espère rien du tout. C'est pas normal akkagi. Ah, xaṭi, xaṭi. Mačči akkagi ilaq ad tleḥḥu un club standing de la JSK, c'est loin. Oui. Ça se gère d'une façon, c'est supporter-là, c'est-à-dire, il faut donner du temps i winat, i l'entraîneur bac ad d-yessali tarbaɛt-ines. C'est ça. Bien sûr. Bien sûr. Oui. Ayɣer lbuq, ayɣer ayen ad s-terrunubli, ayen ad tekkseḍ. Oui. Ih, kiki tura nṭegger kan lweqt, kkset nɛiwed wayeḍ. Chaque année akka. C'est vrai, ad xedmen un long stage di hna i Tunes, umbeɛd finalement netta ad iruḥ. Bien sûr, exactement. Tigejda di Tunes, Bouzid yewwi-d les joueurs, umbeɛd ad iruḥ. Aya tura ḥemmu dik ad tawiḍ, matalan, akken ihedṛen un Croate neɣ ni la langue, ni yessen football n Lezzayer, ni walu. Ad iɛiwed. C'est vrai, adapté, ad yaf l'équipe ad tesɛu ukessar, kul baɛd ad mazal cinq matchs, ad tsawel i Bouzidi. Chaque année, kan tura supporter n JSK ad iɛic kan akka. C'est-à-dire, ad iɛiwed swadda kullec. Mais ad iɛiwed kullec swadda, d affaire akk. Oui. Umbeɛd ad tafeḍ iman-ik ad tlaweḍ le maintien. Les autres équipes ttawint les titres, déjà qḍant d JSK yakk. D ṣṣeḥ. Un problème. La, nekkni akken ṣṣeḥ, on est dégoûté. Eh, il y a de quoi, d ṣṣeḥ. C'est pas stable. Yeɛṭik ṣṣeḥa u Tanemmirt-ik a Mehdi. On a perdu, là, on a perdu espoir. Yeɛṭik ṣṣeḥa. Merci. Tanemmirt-ik a Mehdi. Merci beaucoup imi d-teddiḍ yid-neɣ. Aya, ɛla xir. Beslama. Tanemmirt i Mehdi, donc, i d-yewwin awal, yenna-d ṛṛay-is, feclen, llan wid ifeclen, les supporters feclen, honnêtement, la, nekkini fecleɣ tineggura-agi, ttwaliɣ amek l'évolution, il y a une instabilité, il y a pas, ur tban ara la ligne, honnêtement, nekkini nniɣ-as Bouzidi ur yettɛeṭṭil ara ad iruḥ. Ula d nekkini, Yemwaǧeb-iyi déjà imi s-prolongé, nniɣ-as ur umineɣ ara ad yeqqim. Netta yesɛa un tempérament, la JSK, les exigences qwant, netta imahat yesɛa une méthode de travail, umbeɛd, bien sûr, voilà, il fallait s'attendre belli ad iruḥ ass-a neɣ azekka kan qqaren, atan finalement iruḥ. Voilà, Bouzidi iruḥ. Tura le problème, wi ara t-iremplasin. Hadi hiya. Donc, anwa ara d-awin diɣenni, ur neẓri ara anwa ara d-awin. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tinim awal, ad rnuɣ ciṭuḥ, ad rnuɣ rbeɛ n ssaɛa yid-wen, ad syiɣ ad rnuɣ rbeɛ n ssaɛa yid-wen. Tanemmirt. Nettkemmil. Akka, micro ouvert, ma tebɣam ad d-tawim awal, mazal-aɣ 10 dqayeq, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ srid di YouTube, Kabylie News Télévision, ma ur tessinem ara la chaîne, essayez de vous abonner. Voilà. Sɛiɣ matériel cwiya yeɛya tineggura-yakini, balak ad neḥbes kra n wussan, le temps ad t-id-qeɛdeɣ akkit, axaṭer il y a une lenteur cwiya, tettwalim même la qualité, l'image amek i tleḥḥu akkit. Donc, voilà, mais ad nessayi quand même ad awen-id-nawi ayen nezmer. Ama d les informations n la JSK, ama d ayen nniḍen, aql-aɣ daymen dakini yid-wen. Sɛiɣ kan un petit problème, tura akkagi akk, il y a un blocage, yeḍra-d un petit blocage, mais ad nessayi ad t-nrégli, ma nessaweḍ, ma nessaweḍ, voilà. Nessayi ad d-nessali. Qqimet-d yid-neɣ, bien sûr, mazal nettkemmil arma d 10 ara d-neqqim yid-wen. Asawaḍ ɣur-wen ar 0772 13 88 88, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ad nawi kan asali-akini i d-yeffɣen, ayen yeɛnan l'agriculture surtout, bac kan ad d-nini, donc, la coopérative agricole polyvalente de la wilaya n Tizi Ouzou ad torganizi tameɣra, la fête du lapin. Eh oui, dagini, i boulevard Stiti, ttnuzen yiwtal. Donc, tameɣra n wewtul. Tameɣra n wewtul ad d-tili ass n 10 d 11, ass n 10, ass n 11 Tubeṛ ara d-tili au siège de la coopérative, dagini i Cemlal, donc, di 9 d asawen, anda ad tissinem d acu i d awtul, amek i t-ttṛebbin, amek awtul win t-iṛebban ad yeṛwu aksum n wewtul, xaṭer awtul yesɛa-d aṭas, yettarew aṭas, donc, aṛebbi-ines diɣen yeshel, tettakeḍ kan ayen zegzawen, Très bien. Donc, lmuhim ad terzum ar dinna, ad tuqmem, voilà, dakini, Tilly d-issawalen. Azul, lɛeslama. Azul a Tilly. Ur selleɣ ara. Ur selleɣ ara. Ur n-selleɣ ara. Ur n-selleɣ ara, ulac akk la ṣṣut. Akken i meilleur, akken i cwiya, cwiya, ça va. Ça va, ça va, dama. Aql-aɣ en direct, lɛeslama. Nselmek. D acu d-tawiḍ ass-agi, dama? Ad nettawi-d akka Ferḥi lakin n Buzidi, Entraîneur kan ajdid, asleɣmay ajdid? Et justement, nettawi-d ɣef usleɣmay Buzidi iruḥen. Anwi twalaḍ kemmini ad t-id-awin akkagi ar la JSK? Wala, Dda Muḥ, d acu ay d-nniɣ, llan, ma tettmuqleḍ, ad d-tawiḍ Itunsiyen neɣ ad d-tawiḍ ayen wigaḍ nniḍen akk ur nlaq ara. Oui, oui. Npréfér ad textireḍ meqqar win Oui, d ṣṣeḥ. Terbeḥt la JSK. Ad yili yezmer Ben Ṣafi, akkagi, Musa Ṣayeb, nezmer ad d-nini Ɛebdelmalek-nni, Ḥesni Ɛebdelmalek. Oui, oui. Ad npropozi akk akka wigad-agi, la famille. Wid yellan di tmurt, voilà, absolument. Uqbel ad awḍen ad d-awin un grand entraîneur di lxarǧ. D ṣṣeḥ. Ad xḍun kan i Itunsiyen, ad xḍun i wigad-agi akk. Itunsiyen, am d-ḥkuɣ une blague, une blague, ttawin-tt, ḥkan-aɣ-tt-id akka yiwen ubrid, tesseḍs-iyi, tesseḍsay, ɛla kulli ḥal. Nnan-ak yiwen i taddart, yemlal-d un jeune homme akkagi. Dɣa yenna-yas, lɛeslama-k a mmi, yenna-yas, anda d-tṣebḥeḍ tura, anda d-tegriḍ tura? Yenna-yas, aql-i l'étranger tura i xeddmeɣ. Dɣa yenna-yas, anta tamurt? Yenna-yas, i Tunes. Ah, yenna-yas, a mmi, Tunes, l'étranger. Ah, atan d lǧiran kan dakin. Ma nniɣ-ak d l'étranger, d l'étranger. Dɣa tura nekkni, ma d Itunsiyen-agi, c'est pas la peine akk ad ten-id-proposin i JSK. Impossible. Yernu ttaǧǧan-d iɣeblan aṭas. Twalaḍ Lkuki d acu i yexdem, twalaḍ. C'est pas la peine parce que mačči d le genre n JSK, les Tunisiens. Oui. Akk, yeɛni, Aɛraben akk. Ṣɛeb. Ad d-awin un étranger, il y a un étranger, il y a la famille de JSK. Il y a win tmurt, d ṣṣeḥ. Oui. Mmi-s n tmurt, win yessnen la Kabylie, win yessnen JSK, win yessnen tarwa-s. Absolument. Win yesselḥun l'équipe, win iḥemmlen JSK seg wul. D win ara d-yefken. Oui, oui, oui. Ma d-tawiḍ Atunsi, ur yeẓri ara même pas lɛeqliya amek i tella, amek i tga la JSK, amek, ɛeddan fell-aneɣ, ɛeddan Itunsiyen, iwacu ay ɣ-d-ttfekkiren, ɣ-d-ttɛawaden Itunsiyen? Itunsiyen akka ten-kksen akk di lqamus. Twalaḍ. Pas la peine akk ad d-asen JSK, impossible. Ur ǧǧiḥen ara ad xedmen di JSK. D ṣṣeḥ. Mačči d ḍḍuman-nsen JSK. Oui. Parce que mačči d menwala ara tt-iṭṭfen, ad teṭṭef tarwa-s. Il y a un grand entraîneur de l'Europe, c'est tout. Voilà. Ilaq yiwen n tmurt n Leqbayel, neɣ, ur ttwaliɣ ara akk wiyaḍ nniḍen. D ṣṣeḥ. Ttwaliɣ tarwa n JSK, neɣ ad d-awin un grand entraîneur di berra. Absolument. Ad xḍun kan akk i Waɛraben-agi, ad xḍun akk i la région-agi n lḥumat-agi akk n Lziri, wagi akk daxel n Lɛemrani, c'est pas la peine akk wigad-agi, impossible. Oui. Ur sɛan ara lɛeqliya. Match ad lɛeben deux matchs, trois matchs, ḍeggret, après ɛiwed wayeḍ. D akka ara nxeddem. Ur nzemmer ur nbennu ara JSK. D ṣṣeḥ. Impossible akka nebnu JSK, ad tuɣal JSK n zik. Impossible ma neqqim akkagi. Oui. Chaque kan match, deux matchs, trois matchs, ḍeggret awi-d wayeḍ, ḍeggret awi-d wayeḍ, ad tekfu la saison, ad d-naf iman-nneɣ ukessar. Ruḥ ad d-nadiḍ ad tṣubiḍ. Atah, ur nxeddem aya. Absolument, d ṣṣeḥ. C'est tout. D awal lɛali, absolument. Nekkni ur nqebbel ara, lmuhim, nekkni ur nqebbel ara l'entraîneur ad d-yasen si tmura-agi akk n Waɛraben, neɣ dagi di Alger, neɣ dagi akk di Lziri, neɣ wihin, wihin. Ya tarwa n JSK, ya di berra. Ya di berra, ya un grand entraîneur étranger. Nesɛa isiren, nesɛa les joueurs, nesɛa les entraîneurs, nesɛa kullec. Ur ssinen ara ad seyren. Allah ɣaleb. Oui. D ṣṣeḥ. Kullec di tesir. Akk ad issinen amek ara s-lḥun. Oui. Gestion n la JSK mačči akka akk ara tili. Tili s tarwa-s, akken i tella akken zik Jean Bouchut. Ti ur tessaweḍ ara ar wayakini. Ah, ulac. D ṣṣeḥ. Jamais. Akka. Madam ulac akk la stabilité de la gestion zdaxel, c'est pas la peine ad d-nettawi kan l'entraîneur, nettḍeggir, ttawin-t. D aḍeyyeɛ n lweqt. D ṣṣeḥ. Perdre lweqt, ad d-tafeḍ l'année tekfa, ur texdimeḍ iqiḥ. Tafeḍ iman-ik ukessar, ad tennaɣeḍ f le maintien. Ruḥ sauver-itt-id, neɣ ruḥ ad truḥ ar deuxième division. Yiwet tella. Nekk d ayagi d ṛṛay-iw a Dda Muḥend, i ttwaliɣ. Tanemmirt, tanemmirt-im. Ncallah ad d-yefk Rebbi leṣlaḥ. Tanemmirt i wayen d-tenniḍ akkit. Les supporters n JSK d ayen ttmenni un grand entraîneur i izemren ad yeṭṭef tarbaɛt n la JSK. Mačči d menwala kan ad d-yettas ɣer JSK. Absolument, absolument. Ṣaḥit a Dda Muḥend. Tanemmirt-im, aya, merci, merci mi d-tessawleḍ. Aya, slama, ṣaḥ, slama, ṣaḥ. Jmaɛin, ṣaḥ, tanemmirt-im. Donc, akkagi, newweḍ-d attan 10 n yiḍ, donc newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Ma yella wi yebɣan ad d-yernu awal, à la dernière minute, zemreɣ ad t-id-rnuɣ, mulac ad neḥbes kan dakini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen akk wid i d-yeqqimen yid-neɣ, quand même. Atan akkagi tura, aql-aken 30 yid-neɣ. Voilà, azal n 678 i d-ikecmen yid-neɣ. Donc i d-ikecmen, mbeɛd ruḥen, llan wid iruḥen, bien sûr. Kecmen, ttruḥun. Nniɣ-awen kan, ḥadret, tiswiɛin ad d-ffɣent les publicités. Les publicités-nni ad terjum ciṭuḥ. Umbeɛd ad d-twalim ikemmel le direct akini, le live akini. Mulac, tekkiw, teksut la publicité-nni, ad ɣ-d-twalim, d nekkni nettkemmil leqdic-nneɣ. Donc, akkagi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ tanemmirt tameqqrant i wid akk d-yeqqimen yid-neɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.